Ni nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo mlindine yankho seunda kumapoyamba na imitu yake. Boma lati likufunika ndalama pafupifupi 150 billion kwacha kuti ligulire chimanga choti chigawidwe ku mabanja omwe akhuzidwa ndi njala mdziko muno. Mafuta galimoto okwana 1.2 million liters akhala akulowa mdziko muno sabata yamawa kudzera pa sitima zapanjanje. Munkhani zina aphunzitsi msukulu za sekondari za Boma awadumpha pa malipiro awo a mwezi wa August. Tindizi komanso zina Zambiri. Samkawale yati dziko lino likufunika ndalama pafupifupi 150 billion kwacha kuti ligulire chimanga kuti chigawidwe ku mabanja omwe akhuzidwa ndi njala mdziko muno kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Akawale anena izi lachiwiri pomwe amapereka ripoti la mmene chimanga chilili mdziko muno. Zambiri mu ripoti la Mercy Matonga lomwe lapatengedwa ndi Pemphero Malimba. Mndandanda wa National Food Balance Sheet idaonetsa kuti mdziko muno muli chimanga chokwana ma metric ton 1.9 million ndipo dziko lino likufunika ma metric ton 2.7 million. Chakudya chikapezeka tiyamba kugawa ndipo kagawidwe kameneka kadutsa ku bungwe lichitemati la Dodma ndipo apita m'madera osiyanasiyana kafukufuku achitika kale kuti tidziwe anthu amene tikufunika kuti tithandize ndipo chikagawidwa malinga ndi imene atiuzira anthu pa ground. Nyengo ya mvula ya chaka chatha mpaka chaka chino idakumana ndi nyengo ya onino imene idapangitsa kuti kukhale ng'amba m'madera mchigawo chapakati komanso chigawo chakumwera. Pakadali pano nduna yoona za ulimi asamkawale yati anthu ena omwe sakuyenera kupindula ndi chakudya chomwe chikuperekedwa kwa anthu osowa chakudya akupindula nawo. Ndunayi anena izi lachiwiri ku nyumba ya malamulo kutsatira dandaulo la phungu wa kumvuma kwa machinga a Ajiru Kalitendere. Lero ndinayima kummawa mu parliament mucha mmene anduna amayankha funso lonena kuti mbali ya kwathu ku machinga njala yafika poyipa ndipo anthu akutha kumadya nthanga za chiteze zimene zikuchitika kwa mfumu Mtumbwinda. Ndiye anduna ananena kumanena kuti chakudya tatumiza posachedwa ku machinga chokwana 4,000 bags. Pamene office ya kwa DC tinalumikizana nawo kuti abwera madera mwawo ndipo ine I traveled kumalo kumene amakagawa zinthu. Koma ndinali wokhumudwa kunena kuti nitabwera pamalo pamene ndinalipo pamene amakagawa zinthu kunapezeka kuti pakutchulidwa zina la mzimayi amene anamwalira pakanthawi amene ndimanziwa. Ndipo munthu amene analandira katundu uja ndinakamfunsa zina limukutchula ali ndi munthu oti ndimanziwa chachitika ndi chani. Leta wona anayamba kuti azikhala ngati mwa mavuvu. Dede ndaulanga ndimanena kuti aboma akamabweresa zinthu zimene zimaboma azilumikizana ku office kwa DC ku office ya ku Dodma komanso kwa agriculture ife ma MP ndi makansala ndi mafumu ndi makomiti yawo tizigwirira ntchito ilimozi kuti katundu azipita kwa anthu oyenera. Mwachisanzo ine ndimalira kuti kuli dera langa kuna mpina kwa Senior Chief Nyambi muzi wonse anthu okwana 108 anatengedwa nyumba zawo zinatengedwa ndi chakudya. Koma tinangolandira katundu mmodzi amene anazera mu office yanga tinakapasa anthu acha. Koma mpaka panopo zaka zitatu zakwana anthu amene aja even siku limene lolo panalibepo ndi nkhawa yanga imene ndinayima kuti ndinene mu nyumba ya malamulo. Ndipo payankhapo akawale anati boma lipesesa kupereka chakudya ku mabanja omwe akhuzidwa ndi njala ndipo udindo ozindikira omwe apindule ndi ntchitoyi ndi wa atsogoleri a m'madera. Nkhani ya njala sikukhudza boma la Machinga lokha. Dziko lonse la Malawi, President ananena maboma 23 maboma 28 kuli njala yayikulu. Ndi chifukwa chake taonetsetsa kuti tiyambe kupereka chakudya ku madera amenewa. Mwachitsanzo President atapempha mabungwe ndi mayiko osiyanasiyana ndalama ziyamba kubwera kwambiri. Ndiye a Dodma apanga kale ndandanda wamene agawire chimanga kapena ufa miyezi 6 ikubwerayi. Ndipo ndibwera ndidzafotokoza ndandanda umenewo. Chinthu choyamba. Chachiwiri ngati ADMAC pano patsopano tinayipanga resuscitate kuti yamkhozo yamba sokhala pansi bwinobwino. Nayonso yamba kugulitsa chimanga pa mtengo otsikirako kuti anthu akhoza kumagula chimanga mamidzimu. Aphungu aku nyumba ya malamulo akupitirira kukhala pa chipsinjo chomakakamizika kuchita zinthu zimene sakuyenera kutero akamatumikira anthu. Izi ndi malinga ndi kuti aphunguwa amachita izi pofuna kusangalatsa anthu amene adawasankha pa udindowu. Izi dadziwika pamene bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lidakonza ulendo woyendera anthu m'maboma angapo mchigawo chakumwera.
Isaac Salima afotokoza. Bungwe la sisati likukhazikitsa pulojekiti imene cholinga chake njofuna kulimbikitsa anthu kuti adzimvetsetsa ntchito za aphungu ku nyumba ya malamulo. Bungwe liposta chodapa lidakumana ndi anthu ochokera maboma a Tcholo, Phalombe komanso Zomba amene adawapatsa mwayi kuti achezeko ndi aphungu awa ku nyumba ya malamulo. Koma pa mikumanoyi zidadziwika kuti anthu adakalibe ndi mavuto omvetsetsa pa ntchito za aphungu ku nyumba ya malamulo. Komabe anthuwa adapatsidwanso mwayi opereka maganizo awo pamene aphungu awo angagwirire bwino ntchito kuti ntchito za chitukuko ziyenda bwino ku maderawa. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la sisati Amofati Phiri adati mkumano otere ndofunikira. Unali bwino kwambiri chifukwa choti taona kuti anthu aku Phalombe South anali omasuka komanso anali otengapo gawo chifukwa tinakhazikitsa forum imene anthu akudera linoli amasuka kukambirana ndi phungu wawo zimene akufuna kuti akawayimirire makamaka pofotokoza nkhawa zawo komanso phungu wawo anali omvetsera ndi kukhulupirira kuti akawayimiriradi ndipo akayankhuladi zimenezi akakakumana ku nyumba ya malamulo. Ndipo phungu ku nyumba ya malamulo wa dera lakumwera m'boma la Phalombe Ameri Mpanga adati mikumano yotere ndiyofunikira pofuna kulimbikitsa nkhani za chitukuko m'maboma. Mkumano unali ofunikira kwambiri chifukwa ndi mkumano umene walumikizisa kapena unafuna ulumikizisa pakati pa adindo makamaka ine ngati MP komanso anthu amene ndimawatumikira. Ndiye kwa ine ndikuchiona ngati chinali chinthu cha mtengo wapatali chifukwa tagawana zambiri. Adindo ine nali omasuka komanso anthu amene timakambirana nawo adindo ammaderamo analinso omasuka. Bungwe lidakhalukira ntchito zake kudzera ku thandizo la bungwe la United States Agency for International Development kudzera ku Democracy International. Mafuta a galimoto okwana 1.2 million liters akhala akulowa mdziko muno sabata yamawa kudzera pa sitima zapanjanji, bungwe la NOCMA lanena. Aka kakhala kachitatu kuti mafuta abwere mdziko muno kudzera panjanji. Wezigawusi ali ndi ripoti. Poyankhula tamaliza zokambirana ndi anthu amene amakhala mozungulira dera la area 25 mu mzinda wa Lilongwe wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la NOCMA Amiklas Ruben ati kubweretsa mafuta pogwiritsa ntchito njanje kuthandizira kwambiri dziko lino kuti lizibweretsa mafuta ochuluka nthawi imodzi. Komabe iwo anachenjeza anthu kuti asiye mchitidwe wopopa mafuta sitima ikabwera. Perekaso awareness ina yakuti kodi train ikamabwera anthu azichita chani. Chimene tikupempha nchiona kuti anthu asamafike kufupi kumene kudutsa train chifukwa kuti akhoza kuchita ngozi ndi kuluza miyoyo yawo. Amfumu achifumbe aderali anati iwo akhazikitsa malamulo apadera ofuna kuthana ndi mchitidwe wakuba mafuta. Ndithandizira kuti tiuze chitetezo kuti anthu amene amafinya mafuta olekeretu mu mjiramu ni matanki ni kamo chitetezo kuti oziwana anthu amene amafinya mafuta owagwire. Phungu wa derali a Alfred Gia anati ndogwirizana ndi zomwe afumuwa anena. Ndi udindo wina aliyonse kaya ndinu kaya ndi wina aliyese oyandikira kunoko akaona munthu kuti sakuyenda bwinobwino amene ndi kuti tinchite report olo community imene imutenge ipite naye ku polisi chifukwa sitikufuna ngozi zazikulu. Chinthu chimene chili pamalo panopa ndi chinthu chachikulu kwambiri chona kuti papita makobiri ankhani kuti dziko liyende likuyenda chifukwa cha infrastructure ngati amene mafuta kuti apezeke ndi chifukwa cha chimene chichi. So sitingalolere kuna kuti munthu mmodzi apangise na kuti anthu ambirimbiri aluze miyoyo yawo komanso kuti matanki zimene zili panopa zosungira mafuta zonongeke chifukwa cha anthu awiri kapena atatu. Kuchokera mwezi wa August chaka cha 2023 kufikira lero lino bungwe la NOCMA labweretsa mdziko muno mafuta okwana 33 million liters amene afika pa njanji. Bungwe la Japan International Cooperation Agency lauza makampani okawa madzi m'mayiko anayi amuno mu Africa kuti ayike chidwi chachikulu chothana ndi vuto lokhuza madzi amene salipiridwa limene lakhuza kwambiri ntchito za makampaniwa. Mkulu woyimira bungweli mdziko muno a Kazuhiro Tambala wanena izi pa maphunziro okhuza makampani otere mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Atambala anati kuthana ndi mavuto okhudza madzi amene salipiridwa kungathandize makampaniwa
kuchulukitsa ndalama zimene imatolera. iwo anatenda kukhulupirira kuti kugawirana mauthenga pakati pa kampaniwa kungathandize kulimbikitsa ntchitoyi. Mmodzi wa akuluakulu akunduna wa zamadzi komanso ukhondo amasako manyunya anati undunawu ndi wodzipereka kugwira ntchito ndi magulu osiyanasiyana pothana ndi mavuto amene akukhudza ntchito zamadzi komanso ukhondo mdziko muno. Malawi ikuli ndi maganizo ake malingaliro awo a 2063 kuti pofika chaka cha 2030 aliyense mdziko muno azakhale kuti ali ndi madzi abwino komanso ndi aukhondo. So ife tilokhozeka kuti pofika December imeneyi tizakhala tikupitiriza chifukwa tikudziwa kale zochita malinga ndi ma experiences amene tapeza ndi mabungwe anzathu amene takhala nawo pa ubale umenewu. Mkulu wa bungwe la Lilongwe Water Board Asili Mbewe anati maphunzirowa ndi ofunikira kwambiri kamba kuti bungwe lawo ndi limodzi mwa mabungwe amene apindula kwambiri ndi maphunziro otere. Zinthu zina zimene mwina zomatithandizira ndi kumane ngati iyi ma experiences amene timakhala ndi anzathu mwinaso akuma iko akunja amene nawonso amagwira ntchito zomwezi zamadzi ndi zaukhondo. Maphunzirowa akonzedwa pansi pa ntchito ya Strengthening the Capacity of Non-Revenue Water Reduction for Lilongwe Water Board ndipo yabweretsa pamodzi nthumwi zochoka mdziko la Malawi, Rwanda, Kenya komanso South Africa. Maphunziro oyamba otere adachitika mdziko la Rwanda mwezi wa Novemba. Tipitiriza kupasirana nkhanizi mukatha kuonera izi. Heard about Showmax. I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or that time. That's because Showmax isn't a TV channel. It's a streaming service. That means all you need is the internet and something smart, like my phone. Instant access to tons of hit series, movies, and more. Best of all, there's something for everyone. So, what are you waiting for? Sign up for Showmax now. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the Racer, now play the Baster. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the Baster. Ngo awapempha kuti athandize kufalitsa uthenga okhuza kusamalira chilengedwe chomwe chikuonengedwa kwambiri. Bungwe la All Africa Conference of Churches ndi lomwe lapempha izi pozindikira kuti dziko la Malawi likukumana ndi ngozi zambiri zodzakamba kusintha kwa nyengo. Feston Marekezo ali ndi ripoti. Mmodzi mwa atsogoleri achinyamata ku bungwe la All African Conference of Churches Ruth Mhone anati pakadali pano chomwe akuchita ndi kuzindikiritsa mipingo za malamulo komanso njira zimene boma lakhazikitsa zotetezera chilengedwe. Amhone anati akuphunzitsanso amipingowa njira zabwino za ulimi zimene zingateteze chilengedwe. Tikukhulupirira kuti anthu azipembedzo amakhala ndi anthu owasatira ambiri. So tayitanisa meeting chifukwa choti tikuziwa zokuti tikayitanisa asogoleri azipembedzo zosiyanasiyana ndi anthu amene amabwera pamambuyo pawo kuzawasogolera. Tikawapanga target anthu azipembedzo tikukhulupirira kuti akatha kufikira anthu amene amawasogolera, anthu amene amawasatira mu mipingo yosiyanasiyana ndi information imene yokuti tonse tigwirane manja tisamalire chilengedwe chathu kuti tisamakumane ndi mavuto osiyanasiyana amene amabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ku Malawi bungwe hili likugwira ntchito ndi Livingstone komanso Blantyre Synod pansi pa mpingo wa CCAP. Ndipo mmodzi mwa amene anatenga nawo mbali pa maphunzirowa Sheikh Samfula Mvula anati ndi zoona kuti amipingo ali ndi udindo waukulu wophunzitsa anthu za ubwino oteteza chilengedwe. Kwa ineyo ndachitengera chinthu chamwayi kwambiri ndi zinthu zofunika kuti tikabwereranso mbuyo kuma community kwathu ku mzikitini kaya anzathu wansa amene tinawonso pano azipembedzo
maojeni osiyanasiyana tikene tikaphunzitse zimenezozo zikutithandizira ife mmene tingasinthire dziko lathu kapena kubwezeretsa mchimake mchikale mmene dziko linalili chifukwa panopa ngati tikukhala mavuto osiyanasiyana chifukwa cha kuonongeka kwa zachilengedwe. bungwe la All African Conference of Churches lili ndi mamembala okwana 210 amene ndi mipingo, mabungwe omwe ndi achipembedzo, sukulu zachipembedzo komanso mabungwe ena m'mayiko 43 kuno kwa Africa. Utumiki wa One God, One Decade, One Africa, IGDA, wati mpingo uli ndi udindo othana ndi mavuto amene anthu akumana nawo pambali polalikira mawu a Mulungu. Mkulu wa utumiki wa IGDA, Siegfried Tomaszewski, wanena izi pa msonkhano wa atolankhani okhuza msonkhano waukulu olalikira mawu a Mulungu pa Nyambadwe Ground kuchokera pa 5 mpaka pa 8 September. Tomaszewski ati mpingo sukuyenera kusira udindo onse boma, ndipo mkulu woyendetsa msonkhano Bishop Peter Tore afotokoza zambiri. Nika kwa kukhamukira msonkhano umenewu nkufunika kwambiri kwa anthu okhala m'Blantyre komanso anthu ozungulira Blantyre chifukwa Mulungu watikomera mtima kuti watibweresera atumiki a Mulungu amene achokera ku dziko la United States of America kubwera kuzatumikira. Of course kubwera kwawo sanangobwera koma kuti munamva kuyankhula chizungu muja kunena kuti Mulungu anayankhula kuna kuti abwere imodzi mwa mayiko ku Africa kuno, especially Malawi. So kwa ife okhala ku Malawi tichiona chisomo komanso daliso lalikulu kuti tikulandira atumiki a Mulungu amenewa kuti azathe kutumikira ndi kulalikira uthenga wa Ambuye kwa anthu onse. Aphunzitsi ena a nsukulu za sekondari za Boma awadumpha pa malipiro awo a mwezi wa August. Adindo ati izi zachitika malinga ndi kusintha kwa ndondomeko yakalandiridwe ka ndalama kuchoka ku makonsolo kupita ku Boma. Isaac Salima afotokoza. Aphunzitsiwa ndi ena mwa aphunzitsi amene Boma lidawakweza ntchito atawonjezeranso maphunziro awo. Aphunzitsiwa mwa ena ankaphunzitsa nsukulu za primary ndipo pakadali pano akuphunzitsa nsukulu za sekondari. Malingana ndi mlembi wamkulu ku bungwe limene limayang'anira aphunzitsi m'dziko muno la Teachers Union of Malawi, Charles Kunchenga, aphunzitsiwa mbuyomu akhala kulandira malipiro awo kudzera ku makonsolo m'maboma, koma pakadali pano malinga ndi kukwezedwa aku akhala kulandira malipiro awo kuchokera ku nduna za maphunziro. Iwo anena kuti kusinthaku ndi kumene kwazisa vutoli, ndipo iwo apempha adindo kuti akonze vutoli mwezi usanathe. Nkhani imene abiuza alitumikizira Boma akunena kuti akonza vuto limeneli. Ndiye ifeyo tinapempha kuti mukonza ilini ndi vuto lanu, si vuto la aphunzitsiwa. Ndiye tikadakonda kwambiri kuti aphunzitsiwa mwalipire pa GP5 kapena kuti fomu ina imene GP10 not GP5 GP10 imene amalipira mwapaderadera. Ndiye boti Boma muli ma procedures mwina afuna ayamba afusana ngati nkoyenera kuti zimene zichitike. Ena mwa aphunzitsi amene atifotokozera ati vutoli lakhuza madera onse amaphunziro m'dziko muno, ndipo aphunzitsi amene awadumphawa akhoza khala opitirira 400. Amene amayankhulira nduna za maphunziro m'dziko muno Amphaso Nkuonera adapempha nthawi kuti atolereza nkhani, koma akatswiri pa nkhani za maphunziro m'dziko muno Benedicto Kondowe wati izi nzokhumudwitsa. Nkhani imeneyi imakhala nkhani yovutapo kwambiri chifukwa aphunzitsi amene wawa ali ndi zokhumba, ali ndi zofuna, ali ndi mabanja, ali ndi ana amene amathandiza. Ndiye ndi nkhani yovutapo kwambiri imene mwina tikalekerera yitha kuthandizira kuti aphunzitsi athu akhale wosalimbika, akhale wokhumudwa. Ndiye tikadakonda kuti Boma lipange zotheka kuti nkhani imeneyi ikonzedwe kuti ndondomeko za maphunziro zisasokonekere. Boma mwezi wa Februwale chaka chino lidalemba komanso kukweza ntchito aphunzitsi oposa 9,000 ngati mbali imodzi yowalimbikitsa. Lingaliro lokulitsa ntchito za bungwe la Malawi Council for Disability Affairs makoda makamaka litha kupherezera kutsatira thandizo la katundu wa ndalama zokwana 8.6 million kwacha lomwe bungwe lilalandira. Bungwe la Gift of the Givers ndi lomwe lapereka thandizoli momwe muli makina asanu ndi atatu, nsalu ndi zida zozitetezera. Kelly Napolo afotokoza. Makoda yomwe poyamba inkatchedwa kuti makoha ili ndi lingaliro loyamba sukulu yosoka.
sukuluyi yomwe akuyitcha Makoda Bangwe Factory School of Training and Fashion Designing ikufuna kumapeza ndalama zowonjezera komanso kupereka maphunziro aluso kwa anthu a mderalo. Oyang'anira malo a Makoda Amese Mpunga wayamikira Gift of the Givers ponena kuti ikuwathandiza pa ntchito zosiyanasiyana. Ife tinali mavuto ambiri makamaka mavuto azachuma amene amatilepheretsa kuti ife tipeze machini komanso kuti tipeze zinthu zophunzitsira. Ndiye titawunikira tinaona kuti Gift of the Givers ndi bwezi amene akhala kuti thandiza mzambiri. Ndiye tinafikira kunena kuti ifeyo tifuna tiyambe training ya tailoring koma tilibe zipangizo zoyenera. Ndiye timati mutithandizeko ngati kungakhale konse. Mawu ake mkulu wa bungwe la Gift of the Givers a Sheriff Mia wati thandizo lomwe apereka likugwirizana ndi cholinga chawo chokulitsa chitukuko cha anthu ndi kulimbikitsa anthu mdera. Ife a Gift of the Givers njira imodzi imene tikuthandiza boma ku Malawi kuno ndikuthandiza makamaka achinyamata ndi ma skills osiyanasiyana. Tikudziwa kuti ntchito zikumasowa ana ambiri akumalephera kumaliza skulu kuti apite college akukanika. Ndiye tikuyang'ana kuti vocational skills ndi yofunikira kwambiri kwa achinyamata athu. Ndiye mmene tinamva kuti akumakoda afuna ayambe atsegule skulu ya tailoring tinachiona kuti chapamwamba choti ife tibwere tagwirezanja tiathandize kuti zisawavute kusekula skulu imene. Sukulu ya Makoda Bangwe Factory School of Tailoring and Fashion Designing iyamba ntchito kumapeto a mwezi uno ndi ophunzira 60 omwe alembetsa kale. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisiyane nayenso mitu yake. Boma lati pafunika ndalama pafupifupi 150 billion kwacha kuti ligulire chimanga choti chigawidwe ku mabanja omwe akhuzidwa ndi njala mdziko muno. Mafuta agalimoto okwana 1.2 million liters akhala akulowa mdziko muno sabata yamawa kudzera pa sitima zapanjanji. Munkhani zina aphunzitsi nsukulu za sekondari za boma awadumpha pa malipiro awo a mwezi wa August. Munali ndine Yankho Senda. Some of the best start from the streets of Africa.